byaitu, nk'oku tusaasira abatushaagiza, otatureka tukoohibwa, kureka tujune omubi. Amiina. Ai Ruhanga ow'embabazi, iwe otuha okuhuumura n'obusingye omu iguru, omuheereza waawe Leokadiya abukaire omuri Kristo, nitukweshengyereza omusaasire ebibi bye byona n'amabanja ge goona, abagane aha kuzooka kwa Kristo waawe, omereere akategyeka obusingye n'obusingye. Mukama abe naimwe. Ruhanga omushoboorozi wa byona abaheereze omugisha, Paatiri na Mwana na Mutima Orikwera. Mbwenu twaza kutandika ekitambo kya Misa eky'okwongyera okushabira omuheereza wa Ruhanga Leocadia kandi n'okuhuumuriza eka eya Father Ben. Mbwenu ninshaba aba kwaya nimuza kututeerayo ekyeshongoro eky'okutandika Misa reero twena nituhigwa okuza omu kyeshusha eky'okweshengyereza kandi n'okwongyera kushabira omutima gwa Leocadia. Ai Mukama, omuhe ekihuumuro ekitarihwaho, omujwisize omu iguru omushana ogutaraara, ahuumure omu busingye. Ai Mukama, omuhe ekihuumuro ekitarihwaho, omujwisize omu iguru omushana ogutaraara, ahuumure omu busingye. Ai Mukama, omuhe ekihuumuro ekitarihwaho, omujwisize omu iguru omushana ogutaraara, ahuumure omu busingye. Amen. Omw'ihembe riboneire. Reba irembo riboneire, abare n'abasemeire. Reba irembo riboneire, abare n'abasemeire. Harufuru Tisina, the Sangha. Tugume twetegire, urupfu ruzizire, rushange twezire. Urupfu ruzizire, rushange twezire. Ubuturo bwawe hanu. Tugume, tugume twetegire, urupfu rutwizire, rushange twezire. Uriwera n'umwanya w'icyuma. Tugume, tugume twetegire, urupfu rutwizire, rushange twezire. Orotwetane ntuma yakiza. Tugume twetegire, urupfu rutwizire, rushange twezire. Rukumba. Tugume tugume twetegire, urupfu rutwizire, rushange twezire. Omu izina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Obusinge bube niimwe. Bene Taata abakundwa munonga, katwemere ku turi abasiisi tubone kutamba gye ekitambo eki n'okushabira omuheereza wa Ruhanga Omukaikuru Leokadiya twine emitima eshemiire. Niyatura omu maisho ga Ruhanga omushoborozi wa byona n'omu maisho ganyu bene Taata, ku naasiisire munonga omu biteekateeko n'omu bigambo n'omu bikorwa n'omu kwanga kukora ebirungi. Ndi omusiisi, ndi omusiisi, ndi omusiisi buzima. Nikyo ndikweshengyereza omuhiirwa Mariya oshigaine ebiro byona, baamaraika n'abakiriire boona, nimwe bene Taata kumunshabira Ruhanga Mukama waitu. Ruhanga omushobozi wa byona atusaasire, atwihe ebibi byaitu kandi atutware omu magara agatahwaho. Oh. Saasira atusaasire. Mutima orikwera omushinga cyarwanga Patri. Amina. Katushabe. Ayi Ruhanga Tatiita omunyambabazi, outwikiriza ko omwana waawe yafiire akazooka, omuheereza waawe Leukadiya ofiire naikiriza eryo ibanga rikuru, nitukushaba omwezi omutaasi omu magara masya g'eiguru. Eki twakikushaba nituraba muri Mukama waitu Yesu Kristo omwana waawe, omereera akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera, Ruhanga obusingye n'obusingye. Ishomo niruruga omu kitabo ky'obwengye. Emitima y'abahikiriire etuura eri omu mikono ya Ruhanga, tihariho kabi karigikoraho. Omu mirebere y'abashema oshusha oteefiire, kweruga omu bantu, bateekateeka ngu yaaza kubonabonesibwa n'okuturugamu kwayo, bagira ngu yaaza kuhwerekyerera, kwonka yo eba eine obusingye. Abantu kibashusira oti yaaza kufubirwa, kwonka yo eba eine amatsiko g'okuheebwa amagara agatahwaho. Abahikiriire ku bariheza kubonabonesibwa, baryatunga ebirungi bingi, ahabw'okuba Ruhanga akabagyeza, yashanga bamushemereire. Baba nk'ezaabu okwegyezibwa omu iziiko, yabaakira nk'ekitambo kicwekize. Aha kiro ky'okucwerwa orubanja, baryamurinkana, batarakye nk'ensiriira z'omu bikonko. Baryatwarwa amahanga, bategyekye enganda z'abantu na Mukama ab'omugabe waabo ebiro n'ebiro. Abamwesiga baryayetegyereza amazima, n'abeesiga bagume nawe nibamukunda. Manya emigisha n'embabazi ebibiikirwe entoore ze, kandi areeberera abantu be abarikwera. Ekigambo kya Mukama. Okubaza kutujuna kureka iwe wenka, Ayi Ruhanga. Tihariho ondiijo owakubaasa kutujuna kureka iwe wenka, Ayi Ruhanga. Tihariho wakubaasa kukwingana. Tihariho ondiijo owakubaasa kutujuna kureka iwe wenka, Ayi Ruhanga. Tihariho ondiijo owakubaasa kutujuna kureka iwe wenka, Ayi Ruhanga. Ishomo rya kabiri n'ebaruha ya kabiri ei Paulo yahandiikire Timoteo. Manya nyowe ndi haihi kutambwa nk'empongano y'ebyokunywa eshukwa y'eitambiro. Obunaku bwangye bw'okuruga omu nsi buhikire. Ndwine orugamba rurungi, empaka z'okwiruka nziherize, ndinzire okwikiriza. Ekinsigiize n'okutunga ekirunga ky'okuhikiirira ekimbikiirwe, eki Mukama omuramuzi ohikiriire arimpa ahari ekyo kiro, kandi tinye nyenka kureka na boona abakunda okugaruka kwe. Ekigambo kya Mukama. Mukama abe niimwe. Amakuru marungi ga Mukama waitu Yesu Kristo nk'oku gahandiikirwe Luka. Mugume mwezirikire n'amatabaza ganyu nigaaka. Mube nk'abantu abategerize Mukama wabo kugaruka naruga aha bugenyi bw'obushwere, abateekateekire kumwigurira yahika aha tinayiguza. Abaheereza abo abo Mukama wabo ariija akashanga nibareeba baine omugisha. Kanki bagambire omu mazima, ntaryayezirika abashutamye aha meeza abaheereze. Obundi akiija abantu baherwayo nari enkoko nizigamba, konka abaheereza abarishanga beteekateekire baine omugisha. Mwetegereze eki, nyineeka ku yakuba naamanya eshaaha ey'omushuma ariiziremu, takamwikiriza kufumura nju ye. Niimwe nu mugume mweteekateekire, ahabw'okuba timurikumanya bunaku obw'omwana w'omuntu ariiziremu. Amakuru marungi ga Mukama waitu Yesu Kristo. Bene taata abakundwa, munyikirize nanye mbakiire omu kitambo kya misa egi, kandi n'okubasiima ahabw'okwija okuba naitwe omu kitambo kya misa egi, okushabira omukaikuru waitu Leocadia Batoroka ngu ahumure omu businge. Nyenda kwakiira Ishaba Episkopi owatwembera omu kitambo kya misa egi, kandi na n'abasaserodoti mwena. Ninyakiira abanyadiini abashaija n'abakazi abari aha, kandi niinyenda kwakiira omu muringo gw'omutaano abaana, abanyabuzaare, ab'eka ya Leocadia omukaikuru waitu ou Ruhanga ayetsire kuruga omu magara g'ensi egi. Abakundwa omuri Kristo, ekigambo kya Mukama omu ihangwe eri kiriyo nikyongyera kutuhamya ngu tushemereire kumanya amagara gaitu n'oku turaagatwarize twaba turi omu nsi egi, ahabw'okuba tigakuhenderera aha. Nikitandikira omu nsi omu, Ruhanga naatutuuza omu nsi omu kurabira omu bazaire baitu, reero tugume omu nsi omu tutandike orugyendo. Omu rugyendo oru tubuganamu ebintu bingi. Paulo yaanaatugambira omu ishomo rya kabiri ngu ayirukire munonga. Ishe omu nsi omu nitwiruka. Nitwiruka haza omu magara aga turaba omu bintu ebirungi kandi hamwe na n'ebibi. Kwonka byona nitubisiimira Ruhanga. Nitusiima Ruhanga ahabw'amagara g'omukaikuru waitu. Turiyo nitusiima Ruhanga ahabw'okureeba ngu amuheereize amagara aga goona okuruga obu azaarwa okuhitsya eri izooba. Niinyenda ngu amagara g'omukaikuru ogu ngagyeragyeranise ninga ngashushanirize na n'ag'omusaserodoti. Nooreeba omuntu ow'okuhayo amagara ge. Abasaserodoti eky'omugisha Ruhanga omu baana abu yaaheereize omukaikuru waitu Leocadia harimu na n'omusaserodoti. Omusaserodoti omu kitambo kya misa ibara izooba naagamba ebigambo ebi Kristo yaatutsigiire ngu twaba nitubigamba nituba nitumwijukiraho. Omusaserodoti akwata omugaati agira ati, "Nimutoore murye, ogu n'omubiri gwangye." Leocadia taratungire busaserodoti bw'obuheereza nkaitwe bamwe oku twabubagaineho. Kwonka omu busaserodoti bwe obw'obukristo, ahabw'okugira ngu naabagana aha kiconco ekyo obu yaabatizibwa, obusaserodoti bwe abukozire nangwa n'omu mutima gwe, ahabw'okuba ku mbaire nindeeba ninyetegyereza naashanga ngu Ruhanga akabaheereza ekiconco we n'omushaija we, nawe ahumura omu busingye, baazaara abaana 10. Omukazi okuzaara abaana 10 ti kintu kyanguhi. Mwaba nimureeba abazaire abari aha, nooshanga n'omukazi yaaba naaza kuzaara abamwe ababa bareebire obundi embeera eza kurabamu, abamwe naahwamu n'eshagama, abandi naatuuraho obwire bwingi kugaruka omu mbeera ze ezi yaaba arimu, that's becoming unconscious, naaraba omu busaasi bwingi yaaba naaza kuzaara, that time of labour. Ningira ngu omu magara ge omu mutima gw'omwe naaba naagira ati, ogu n'omubiri gwangye, toora. Akwerekurira, akuzaara, kwonka amagara ge gaba mingi agu yaatamu okureeba ngu waija omu magara g'ensi egi. That's why even when you are writing the word mother, and if you omit M, you will be talking about others, but not your mother. Unless you add the M, then it will be mother. Nangwa hariho na n'ebindi ebi tukubaasa kweta mother, like you talk of the mother church, you talk of the mother earth. Kandi tushemereire kugirinda, tukarinda eby'obuhangwa ahabw'okuba neeturinda, naitwe nitugirinda ahabw'okubaho kwaitu. Kwonka ebyo byona n'obu waakuba noobigambaho, yes, tibikubaasa kuhika aha Leocadia ogu omuzaire ou nkuteekateeka ngu ibara omwe omuriitwe nk'oku yaazairwe, eshagama enyingi ey'okuba oine neeba eri ey'omuzaire waawe omukazi. Ahabw'okuba nookurira omunda ye, ebyokurya noobitungira omunda ye, hati ku akuhitsya aha kukuzaara kandi agaruka araba n'omu kugyezibwa kwingi. Obundi nangwa abamwe agira ati nka nimbaasa kuba naafiire kare obu naazaara nanka. Mbwenu mutafayo abaana, imwe mwatunga omujwekyerwa omu iguru orayongyerere ahari shwimwe okwongyera kubatonganirira, ahabw'okuba omurimo gw'obusaserodoti aha rurengo rwe gutari busaserodoti kugira ngu akatunga isakaramento ya orudini, agukozire yatambura n'imwe omu magara ganyu goona. Buri omwe aine eki akubaasa kugamba ahari nyina, akakwata kaine nawe kahango nako kugira ngu nakeshagama. Itwe n'abasaserodoti twaba nitutamba ekitambo kya misa, obundi n'obundi nitubaasa obutasheesha shagama omu muringo ogw'abazaire baitu abakazi okuba kutuzaara. Mbwenu beene taata, twaba nitushabira omuzaire ogu ngu ahumure omu busingye, ningira tugaruke nabwe tumushabe ngu atushabire, ahabw'okuba akakikora munonga, yayehenenga, yashabira abaana be, yashabira abanyabuzaare, yashabira abanyamukago. Ruhanga yamwetaba omushaara ezo, abaana yabakuza akwataniise n'omushaija we, baza omu mashomero gatari na gamwe, bashoma, bagumizamu nibabaho omu nsi omu. Harimu ebintu bingi eby'omuzaire akubaasa kuba nakureebaho, kwonka akabura kukikugambira, akagira ati n'ekyabuzima ekyo eki yakora tikihikire. But the mother surrenders, resigns and says, "Yes, I am not going to mention it, but go on." N'obu yakureeba obundi waza kukora nk'ekintu, waza kukora nk'omurimo, akareeba ngu obundi tiwagukora kurungi, nabaasa obutakukikugambira nk'omuzaire. Nikyo nkugirira ngu natuura aha maju natushabira. Mbwenu itwe twongere kushaba ngu turimushabira ngu aze omu iguru nk'oku yahikireyo, reero agumizemu nakitonganira itwe abakiri omu magara g'ensi egi, ngu oru rugambo oru turiyo niturwana, nka Pawulo oku yaheza kutugambira omu ishomo rya kabiri, tugume tweteekateekire nk'oku amakuru marungi gatugambira. Twaba nitushabira omukaikuru Leocadia, niitwe tureebe okututebeekaniisa amagara gaitu kugira ngu eki kukyakubaho okayeshanga ori ota, ngu ahabw'okuba nyinenka ku yakuba naamanya omushuma ahariizire, takumwikiriize kufumura enju ye akagira eki yatwara. Mbwenu niitwe okuguma tweteekateekire nikwo kuuha nk'okutunga amasakaramentu nka Leocadia yatungire, kandi akagakundisa n'abandi, akatwara abaana be bakababatiza, akagumizamu naabahabura omu diini na n'omu kwikiriza ngu bakatakaagyemu omuhanda ogutari gwo, reero bakabura kuhika aha kigyendererwa w'eki yaabire naamanya bo batakakimanyire. Abakundwa omuri Kristo, twaba nitushabira omukaikuru nk'ogu, tushabire na n'abo boona abaatuzaire, nangwa bakubaasa kuba batakiri mu magara g'ensi egi na n'abaruho, kugira ngu embibo nungi egi ei babyaire omuri itwe, obwo nibatuzaara, nibatukuza, nibatutamu omutima gw'obucumadiini, nibatutamu okwehenengyera ekigombe ky'abaikiriza, nibatutamu okukora tutaine buryarya, ebyo byona ngu Mukama Ruhanga bibarongoore kandi abakiire omu bukama bwe bw'omu iguru, ahi turikwija kubashanga twena tukashemererwa nabo ebiro byona. Itwe nitubaasa kuteekateeka ngu emitima y'abahikiriire eriyo neebonabonesibwa, neebonabona, kwonka bo nibaba bari omu kushemererwa. Leokadiya takyetaaga mubazi, Leokadiya takyetaaga kugyenda obundi naateganana n'enkoni, Leokadiya takyetaaga byokurya ngu naaza kurya eby'ensi egi, nk'oku tweshongora ngu eby'enjara na twarya ki, tibyineyo oburabo, tibenda kindi kinuzire, rukundo niyo ki, niyo gabo. Bene taata, Mukama Ruhanga ogwo watuheeriize omukaikuru ogu egyo emyaka yoona, obundi nitubaasa kuba nituteekateeka, nitugamba nk'abantu nk'obusaasi oku bukuba buri uti, kwonka omukaikuru ogwo yaafa omu bwire butari bwo, ngaho obwire obwa Ruhanga nibwo obu yamutebeekanisiize, amagingo agu yamuhaire ngu naija kumara omu nsi omu nigaaga. Mbwenu itwe abasigara enyuma, reka twetebekanise, tugume nitureeba, nituteekateeka aha magara gaitu, nitutunga amasakaramentu, sakaramenti erya penetensiya, nitutunga ukarasitiya omu rugyendo rwaitu orw'okwikiriza ngu eyongyere kutuhamya, kandi nitugarukana na bagyenzi baitu. Nangwa nitugarukana na Ruhanga. Leokadiya akaba ari omuzaire murungi, akiri omuzaire murungi. Izooba rimwe mperize kutunga obusaserodoti kubangabira ahari Nyamitanga nk'omuhwezi wa bwana mukuru. Omukaikuru omwe yanshanga okwo omusakristiya ku yaherize kundamusya, yaagira ati, "Iwe ndi nyokwenkuru." Omu mutima gwangye nkagira nti, "Aa, oku naabire ninkunda mawenkuru Veronica oku yaafiire," naagira nti ogu aha mutima ogwangye tindakimugambiire. Nkamugira nti tinkwetaaga mawenkuru ondiijo, ahabw'okuba ou naabaire nyine akakwata aku naabaire nyine nawe, nkamanya ngu tihaine ondiijo muntu n'omwe ow'okubaasa kuza omu mwanya gwe. Rimwe n'obu araagire ngu ni mawenkuru, weero tinaakimugambira, kwonka omu mutima ogwangye ninkimanya. Abarungi, itwe nitubaasa kuba twine obusaasi, nka ninshaba ngu eshaara zaitu zoona tuzite aha ka y'omugyenzi Leokadia. Obusaasi nibumanywa akakumu. Bo hati waabata omu muringo ogu barimu, naitwe ogu turimu, nitubaasa obutashushanisa orurengo rumwe rw'obusaasi oru bariho. Nibeetaaga eshaara zaitu n'okubahuumuriza, ahabw'okuba emyomyo yaabo yaabarugaho kuza omu iguru kwongyera kubatebeekanisiza ngu nyentsya ku baraazeyo nabo bamwegaiteho. Kwonka ekikuru omuri ebyo byona, twijuke ngu twaba nitushoma ekitambo kya misa egi, haza hariho eihiisa eritukira kutwara na munonga omu miso nk'egi, ririmu ebigambo ebimwe ebirikuba nibitwijusya kandi nibituhuumuriza ngu itwe abantu abaikiririza omuri Ruhanga titufa, kureka tuhinduka buhinduki. Amagara aga agu gakuheza kuhinduka omucuucu, nituba twine amagara agandi agu tworekyereire, nigo matsiko agu twine omuri Ruhanga, ngu ago amagara nitwija kubuganayo, nitweyongyera kushemererwa ebiro byona. Omukaikuru Leokadia abeeka nk'oku yaababeereireho, akabarondera egabo mutakwebaasa, akabatwara omu myanya ei mwabaire mutakubaasa kwetwaramu, akabashoronzya kurungi ngu mugume mutengyenkire ebigyere byanyu omu muhanda gw'obusingye na n'okuhikiirira. Obwo obusaasi bwona obu yaagizire naayiruka orugyendo orwe kubahisya omu mwanya ogu mwahikamu, mwongyere kusiima Ruhanga, ahabw'okuba okukura nakyo tikyanguhi. Naimwe mwenka nimubaasa kuba mwamuteerize omutwe. When we are growing up as children, we are not models. Sometimes the parents go through a lot in order to make sure that we are what we are. Mbwenu iwe mwana omumushabira, kandi ku waakuba noomanya ngu obundi naiwe haine eki waamushaagiizemu, naiwe oshabe ekiganyiro, omusaasire, omukomoorore, reero ataahe omu magara g'omu iguru, ahu turaije kumushanga tukashemererwa nawe ebiro byona. Tumute omu mikono ya Biikira Mariya omuzaire, nk'oku yaamwekwasize akeebinga obutonganirizi bwe, ngu Biikira Mariya amutonganirire kandi amuhitsye owa Ruhanga, reero Ruhanga amwakiire, ahu turaije kumushanga Ruhanga naitwe yaaba yaatwetsire kuruga omu nsi egi. Omugyenzi, Mukama Ruhanga ayongyere kumuhuumuza omu busingye kandi ahuumurize ab'eka, naitwe twena, reero tubaase kuguma nituhuumuzana n'ebigambo by'ediini ebirimu okwikiriza, twombekye obukama bwa Ruhanga omu nsi na n'omu iguru. Mukama abe naimwe. Muzima. Bene Taata, katwishengereze ekitambo kyaitu eki kisimwe Mukama Ruhanga Patiri omushoborozi wa byona. Ai Mukama, twakubonesya emitiijo yaitu egi twine amasiko, twakweshengereza gyakiire ogyeze omuheereza wawe Leokadiya omwezi, omuhe ekyonkyo ky'amagara agatahwaho. Eki twakikushaba nturaba mu Kristo Mukama waitu. Mukama abe niimwe, mwimutsye emitima yanyu, tusiime Mukama Ruhanga waitu. Mukama Taata orikwera, Ruhanga omushoborozi wa byona ow'obutwire, buzimazima kihikire kandi ni kirungi haza n'eky'okutwitsya kurokoka itwe obutoosha n'ahantu hoona okukusiimira omuri Mukama waitu Yesu Kristo, ou obwesigye bw'okuzooka bwaturugiiremu, ngu abo abatuntuzibwa rufu eriho aha bwa boona bahumuzibwe amasiko g'obutafa bundi. Ahabw'okuba amagara g'abantu abakwesiga tigabihwaho, kureka gahinduka bihwinduki. Manya enju y'ensi egi kweheza kushenywa, obutuuro bw'obutwire buba bwatebeekanisiibwe. N'ahabw'ekyo ka tweteerane na baamaraika n'ab'omu kikaari ky'eiguru boona, turangaane ekitiinwa kyawe, nitwimukiza hamwe nabo ekyeshongoro ekitaremuura, tugumize tuti. Mukama, buzimazima niiwe orikwera n'ebihangwa byona bishemereire kuhimbisa, ahabw'okuba byona obigabira amagara n'obuhikiriire omu Yesu Kristo Omwana waawe Mukama waitu, n'omu bushoborozi bwa Mutima Orikwera. Kandi torereera kwerundaanira abantu b'okuhongyera eiziina ryawe ekitambo ekishemeire, ekitambo omu nsi yoona. Ai Mukama, twakweshengyereza, emitujo ei twareeta kukuhongyera, oikirize Mutima waawe agyeze, ehindukye omubiri n'eshagama y'Omwana waawe Yesu Kristo Mukama waitu, owaaturagiire kutamba ekitambo eki. Omu kiro ki yaareebeziibweho, akakwata omugaati, yaagusiima, yaagucwamu ebicweka, yaagabura abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore muryeho mwena, manya ogu n'omubiri gwangye oguraaheebweyo ahabwanyu. Ku baaherize kurya, yaakwata n'ekikopo, nabwo yaakusiima, yaakikwatsa abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore munyweho mwena, manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, eshagama y'endagaano ensya kandi ey'obutwire, eraasheeshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi babone kusaasirwa ebibi. Mugume mukore muti kuunyijukiraho. Eibanga ry'okwikiriza, Ai Mukama Yesu, niturangaana okufa kwawe, nitusingiza okuzooka kwawe, tutegyereize okwija kwawe. Nambwenu Mukama, nitwijuka okufa okw'Omwana waawe yaayemiire ahabw'okuturokora, n'okuzooka kwe kw'ekitiinwa n'okutemba kw'omu iguru, kandi twine ekihika ky'okumutangirira naagaruka. Reero nitukusiima, nitukwongyera ekitambo eki ekihuriire kandi ekirikwera. Twakweshengyereza, yakiira omutoijo gw'Eklezia yaawe, otoore owaahongwa ou waakunzire kutugarukanisa naiwe omu kwetamba kwe. Kandi itwe abariisi b'omubiri n'eshagama ye, otwijuze Mutima Orikwera, tube omubiri gumwe n'omutima gumwe omuri Kristo. We wenka tuhindure omutoijo gwawe gw'obutwire, tubone kubagana empungurano n'abahikiriire baawe, muno muno Mariya oshugaine nyina Ruhanga, n'entumwa n'abajurizi n'abahikiriire boona abu turikwesiga guma nituhwerwa eshaara zaabo. Ai Mukama, ekitambo eki eky'okugarukana naiwe kyongyere kubukaasa n'okurokora ensi yoona, kandi abantu baawe abakiri omu nsi obahamye omu kwikiriza na rukundo, omu bumwe n'omuheereza waawe Paapa waitu Farasisiko, n'omuriisa waitu Lamberto, n'abariisa abandi, hamwe n'abaheereza b'abantu baawe, kandi na boona abu waayetungiire. Tataitwe omunyambabazi, hurira okushaba kw'eka egi ei waateeranira omu maisho gaawe. Kandi abaana baawe boona abaataataine obagirire embabazi, obeegarurire. Ijuka omuheereza waawe Leokadiya ou oyetsire kuruga omu nsi egi. Omu kubatizibwa akafa hamwe na Kristo, mbwenu abagane n'aha kuzooka kwe. Kristo ku arihimbuura abaafiire kuruga omu itaka, aryahindura emibiri yaitu ey'obweremwa eyengyengyete nk'ogwe, kandi na beene waitu abandi abaafiire, hamwe n'abantu boona abaarugire omu nsi egi nibakukunda, nitukushaba obeeze, oikirize kubaakiira omu bukama bwawe bw'eiguru, obu turikwesiga kunanukiramu, tuhangire amaisho ekitiinwa kyawe obusingye bwona, obwo oryatwihaho amaganya goona, kandi ku turiba nitukureeba nk'oku ori Ruhanga waitu, turyashushana naiwe, tukuhimbise obutaitsya ahabwa Kristo Mukama waitu, ou oheeramu ensi ebirungi byona. Ahabwe hamwe nawe kandi muriwe omu bumwe na Mutima Orikwera, ekitiinwa n'okuhiisibwa byona ni byawe, Ruhanga Paatira omushoborozi wa byona, obusingye n'obusingye. Omujuni nk'oku yaatuhabwire n'oku yaatwegyeise, ka twehangane kushaba tuti: Tataitwe ow'omu iguru, obukama bwawe bwije, eby'okunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe erizooba erigabwa baitu y'obutoosha, otusaasire ebibi byaitu nk'oku tusaasira abatushaagiza. Otatureka tukoohibwa, kureka otujune omubi. Ai Mukama, twakweshengyereza, otujune akabi koona, otuhe n'obusingye omu magara aga. Reero ahabw'okubangirwa amaani g'embabazi zaawe, tugume obutoosha tujunirwe ekibi kandi tukingiirwe akatabanguko koona, obu tutegyereize n'amatsiko g'okushemererwa kwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Ai Mukama Yesu Kristo, agambira entumwa zaawe oti: Naabatsigira obusingye, naabaha obusingye bwangye. Otafa aha bibi byaitu, kureka nyikiriza y'Ekelezia yaawe. Ahabwa rukundo yaawe ogihe obusingye n'obumwe, iwe omerere okategyeka obusingye n'obusingye. Obusingye bwa Mukama bube naimwe ebiro byona. Ka tubutengyerane. Abeesirwa bugyenyi bwa Mukama kana abahiirwa, nimureebe kataama ka Ruhanga, nimureebe oihaho ebibi by'ensi. Wanjye, Omujuni wanjye, Iguru twarayombekewe. Dore niwe nshemeye amagara ganjye. Yesu, Mesije wanjye, Yesu, magara ganjye, Omujuni wanjye, Iguru twarayombekewe. Katushabe. Mukama Ruhanga omunyambabazi, itwe abaarisiwe egabo y'amagara ga Kristo Omujuni owafiire akazooka n'ekitiinwa ab'okujuna ensi, nitukusiima. Twakweshengyereza omuheereza waawe Leukadiya owayiziibwe eibanga eryo obu yabatizibwa, mweze busya, Muhe omugisha gw'okutuura omu bukama bwawe bw'eiguru obutarihwaho. Eki twakikushaba nituraba mu Kristo Mukama waitu. Katweshengyereze Ruhanga enshuro y'amagara goona, omubiri gwa mugyenzi waitu ogu turikwija kuziika agarukye aguzoore guri omu ruuru abahikiriire n'abarikwera, kandi omutima gwe akundire kuguma hamwe n'abarikwera. Ruhanga amucwere orubanja n'embabazi, okufa kwa Yesu kumucungure, asaasure amabanja g'ebibi bye, agarukane na Ruhanga Tataitwe aheekirwe aha mabega g'omuriisa murungi, atuure hamwe n'omugabe w'ebiro byona, atyo aheebwe okushemererwa kw'obutwire hamwe n'abahikiriire. Bahikire barahangamwe nimwije, bamarayika ba Mukama mwe nimurahuke. Yesu Kristo akwesera kwakire, bamarayika bakushendekyereze bakusisye omu kifuba kya Abrahamu. Ai Mukama omuhe ekimuro kitahwaho, agume ashemereirwe ebiro byona. Mukama abe naimwe. Eiziina rya Mukama rihimbisibwe. Otubangira ni Mukama. Omugisha gwa Ruhanga omushoborozi wa byona, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera gubashuumeho kandi gubashagatire hati n'obusingye bwona. Mugume omu busingye bwa Kristo. Abantu ba Ruhanga abakundwa, munkirize ntware omugisha ogu ogw'okubakiira omu kereziya nkuru egi ey'eitware ryaitu erya Mbarara Nyamitanga Cathedral, obwo turikushabira omutima gw'omuheereza wa Ruhanga Leocadia, omuzaire waitu kandi nyina w'omusaseredooti Reverend Father Benedict Njunwoha, omuhanika w'eitware ryaitu eri erya Mbarara. Mbwenu munkwase twakiire kandi tusiime omuriisa waitu Lambert Bainomugisha owatwebembera omu kitambo eki. Archbishop, nitukusiima webare munonga okwija kututambira ekitambo eki, okushabira omutima gw'omuzaire waitu Leocadia. Mbwenu twine puroguraamu ngufu kandi neija kukuratana eti: twaza okutandika n'okutaho ebimuri, reero ku turaheze kuteekaho ebimuri nitwija kugiraho sipiiki emwe yonka, reero ku turagiheze nituza kuba nitugumizamu n'okushabira Leocadia ngu Mukama amuhuumuze omu busingye. Kwonka omuri ekyo munyikirize nsiime abaakwaya abaatwebembera omu kitambo eki, bari n'ebyeshongoro n'amaraka gaabo. Aba n'aba joint choir eya Nyamitanga Cathedral Parish. Ka tubateerere omu ngaro. Mwebare, mwebare munonga. Mbwenu abakwaya nimuza kututeerayo ekyeshongoro ekihikaine n'omugyenzi ogu. Nituza kutandika na n'ekimuri eky'abaana be boona bebembeirwe Father Benedict Njunwoha, reero omu maraka makye murikutwebembera nimweshongora turikukora omugyenzi ogu. Mwebare, mwebare munonga. Kwonka ahandi nitubakiira, mwebare kwija kuhuumuriza eka egi, mwebare kwija okutuhuumuriza, mwebare munonga. Abo baaba nibarugayo, nitwija kugiraho munyaanya Anakileti. Munyaanya Anakileti, hariho ekimuri kyawe, oije okiteekeho kandi orikwongyera kusiibura munyaanyoko noomushabira. Ogwo yaaba naarugayo, nitwija kugiraho St Anthony Prayer Group eineho ekimuri, Madam Jane na na executive ya St Anthony Prayer Group, kandi aka n'akaire kanyu mwije mwongyere okusiibura munywani wanyu Leocadia. Aba St Anthony baaba nibarugayo, nitwija kugiraho mukuru ow'abasaseredooti orikukurira Association y'abasaseredooti Reverend Father Felician Kananura, kandi ninza kushaba Pastoral Coordinator waitu omukwase mwije mujwekyere abasaseredooti boona okuteekaho ekimuri, nitwongyera okushabira Leocadia. Pastoral Coordinator na Reverend Father Felician. Aba n'abasaseredoti abajwekyera abasaseredoti boona, ahabw'okuba ogu abaire ari omuzaire waitu, maama waitu. Mwebare munonga. Obwo baaba nibarugayo, nitwija okugiraho ekimuri ekya Archbishop arikuteekaho ekimuri nk'akamanyiso aka rukundo kandi ak'okwongyera. Yes. Archbishop waitu Lambert Bainomugisha naija okusiibura omuzaire waitu. Archbishop waitu webare munonga. Wamagara agabiikiriza Ruhanga tigabihwaho, kureka gahinduka buhinduki. Amagara ga Leocadia gahindukire, mbwenu nitwongyera okushabira omutima gwe ngu Mukama amuhuumuze omu busingye. Aba kwaya mwebare munonga, abantu mwena in your different capacities, we welcome you once again to this cathedral. Naatunga okumanyisibwa ngu hariho obundi abaija baine ebimuri ebi tutahandiika aha kapapura aha nk'oku twatutebeekaniise, kwonka ninza kubashaba ngu waaba waija n'ekimuri akaire aka nituza okukiteekaho abakwaya mututeereyo ekyeshongoro. If there is someone who has come with a wreath and we have not captured it here, please, this is the time before we go for the speeches. Oh, thank you. Kitabi Old Boys Association, I have been informed, thank you. Mwebare, mwebare munonga okukunda omuzaire waitu kandi omuzaire wanyu. Aba n'aba Kitabi Old Boys Association. Thank you, the representatives. Mwebare, mwebare munonga. Tinkwija okwanjura buri omwe weena, kwonka Ishabariisa onyikirize akaire aka kumurikireho bakye omu basaseredoti abo twakwatanisa nabo omu kushabira omutima gwa Leocadia na n'okuhuumuriza Father Ben. Nimbanza na Reverend Father Deusdedit Twesigyomwe, Pastoral Coordinator, omushuganisa w'eby'oburiisa ahabw'eitwarire rya Mbarara. Father, nitukusiima munonga kandi webare okwija. Abasaseredoti nashabwa ngu mbanjure omurundi gumwe, na ninshaba mwemerere Father Ben agarukemu amaani, amanye ngu aine eka, kandi eka egi n'eka ey'obusaseredoti eyija kumushagatira. Mbwenu ninza kushaba abasaseredoti mwena mwemerere, reero abantu babareebe, kandi na Father Ben amanye ngu mwija kumuhuumuriza. Mwebare, mwebare munonga. Omwo harimu na Vice Chancellor wa University yitu ya University of St. Joseph. Thank you so much, Father Kalemire, for being with us. Twagiraho abanyadiini bingi, ab'ekigombe, abasista ab'ekigombe kya Bikira Maria omuhabuzi murungi abambarira, bebembeirwe Mameya. Omwebembezi w'ekigombe ekyo Reverend Sister Grace Kyomugisha, na ninshaba ngu mwena mwemerere. Sister Grace ari aha na n'abasisita ba Bikira Maria omuhabuzi murungi, mwebare munonga okwija. Twineho abasisita ba Divine Charity, aba n'aba Bwenkoma. Sister Elide and company, you are most welcome. Thank you for coming and we welcome you. Twine abasisita aba Daughters of Mary and Joseph, aba DMJ, na n'abareebire Sister Flora and others. We thank you so much for coming to condole with us. Abantu mwena abeija nitubakiira. Mbwenu akaire aka twatungaho owajwekyera abakristo, Mr Turambule Pole, na nakureebire konka tinkumanya ahu washitama. Yes, we thank you so much and you are always with us in such moments. We can't take you for granted. We thank you for coming to condole with us and praying for our mother Leocadia. Mbwenu akaire aka speech twine emwe yonka. Speech neija kuba neheebwayo abaana obwe bajwekiirwe Father Benedict Njunwoha, konka nituza kushaba abaana mwena nimuza kwija aha rero muherezeyo speech yanyu. Speech n'obujurizi kandi okwongyera okushabira mama waitu Leocadia, muri kumuheera obujurizi ngukwo abeire ari omuzaire, kandi okwija kwanyu aha na n'abantu boona n'okumuheera obujurizi. Mwebare kwija. Akaire aka kanshaba abaana mubateereyo ekyeshongoro ekirabareete aha ritari ahi baraheere speech. Nimwija kugiheera aha ahi nyemereire. Abakwaya mututeereyo akeshongoro barikwetereza okwija kuhayo okutonzya kwabo. But once again, we thank you, Your Grace, for being with us and accepting to come and lead us in this Eucharistic celebration as we pray for our mother Leocadia. We can't take it for granted, surely. Thank you and thank you so much. Abaana mwije muherezeyo speech yanyu. Mukama nabakunda. Twine aho omuntu mukuru munonga kutukiza emyaka omu basaserdoti, nangwa ningira n'omu turi aha abantu abari aha 1976 nkija natuura nawe, haza akira kutugambira ekigambo ekinkwenda kutandikisa nakyo omu kutonzya kwitu. Agira ati, "Turo aba mwijukuru wa rufu, oturo n'omwijukuru wa rufu." Ekyo nikyeshoborera kuko kuba obyami ntubaasa kutamanya ebiri eruguru. Haza mbwenu kutuza kubyama, itwe abakatoliki tushoma eshaara. Omu shaara ezo harimu eshaara y'okubyama. Eshaara y'okubyama, nagira ngu eshaara y'okubyama akugimanya nimumanya oku tugitwara. Ruhanga wangye, ninkweshengyereza ekihumuro kyangye ekinaza kuhumuramu kimbeere kirungi omu magara g'omutima n'ag'omubiri, aha mutima gwangye n'omubiri gwangye. Bikira Mariya omwikiriire, niiwe Marayika omurinzi wangye, abakiri mwena abari omu iguru mundinde omu kiro eki n'omu bunaku bw'okufa kwangye. Nkore ki? Nfegye, nzehi ngyende kusiimwa Ruhanga n'okumuhiisa ebiro byona omu iguru. Egyo n'eshaara nkuru munonga. Tutyo tubyama okwenda kutorerayo. Kasita we yayeshabiire naafa gye. Kwonka titukira kufa tutyo. Ruhanga akatuheereza chance y'okurwara. Abamwe nibafa batarwaire, ekyo tinkugira ngu buri muntu weena naarwara. Kwonka obumwe kunkuba ninteekateeka ahabw'enki habaho obusaasi. Omuntu arwara, maama arwaire munonga, obwo ari ahansi, yaaheriza omwezi gumwe n'ekicweka ari ahansi. Nk'okwezi kumwe kwona ataine eki akubaasa kurya, bakumuriisiza omu nyindo. Hati oyebuuza obwo obusaasi bwona obwo. Kwonka n'omuhanda gumwe gw'okutebeekanisa omuntu ngu afe gye. Aze nkahi? Buri muntu weena araazeyo. Kwonka eshara egyo neetuhamisiriza ngu nitufa kuza owa Ruhanga kumuhiisa, okumusiima nitumusiimira byona n'okumuhiisa ebiro byona. Mbwenu tutakayebuuza ngu maama waitu agiire nkahi? Ariyo naagyenda ari omu irwariro, obu abaire ari omu irwariro, abaire nibamujanjaba, aha ndakye niinyija kubanjura abahara, omuhara Francisca nk'omurembe ogu, ogundi aha omuhara Laurensia, shaaha 9 bakatandika okweshengyereza, baashoma esapure ya shaaha 9. Esapure y'embabazi, the chaplet of the mercy. So wakari aho nibagira ngu tabahuriire, bagishoma, ku babaire nibakora akamanyiso k'omusharaba kugihendera, of course embeera buri muntu weena akaba naareeba ngu ziri kubi. Ogwo arikukora akamanyiso k'omusharaba kuhendera esapure egyo, shaaha 9 n'edakiika abiri na zingahi? 22. Nawe omukadde yahendera, yahinya gye, tagiire kunaga emikono ninga kugira ki, nibagira ngu abantu bakuru ngu nibeehinya. N'akabonero twireho omunansi muhara waitu owa nyakwentwitwe, niwe amureebera ati nawe yahendera, ati omukadde yaataaha. So mbwenu natwaba nitushoma eshaara ya Kasingye Maria, tugira ngu otushabire hati na n'omu bunaku bw'okufa kwaitu. Omuzaire amushabiire omu magara ge agabaire arimu n'omu kurwara kandi na munonga omu kufa kwe. Obona okwo tikufa kurungi? Kufa nibakushabira naiwe ori omushaara nooyeta maama ngyende kusiima Ruhanga n'okumuhiisa ebiro byona omu iguru okagyenderayo. Obwe butakahikire eshara ezibaire niziheerana nizikuratana ni nyingi zibaire zamutebeekaniise. So nitusiima abeebembezi baitu, abasaserodooti, abashabi, abasisita na boona abaire nibahika omu irwariro kumuhamya n'amaani ga Ruhanga, akaguma naamanya ngu ari omu rugyendo kandi naaza kuruhendera, aine obubangizi bw'ogwo owamutaire omu nsi akutonganirwa omuzaire Biikira Maria, afe gye agyende kusiimwa Ruhanga n'okumuhiisa ebiro byona omu iguru. Mbwenu twine amatsiko ngu nitumushabira ku atakahikire omu iguru naabaasa kuba ari nk'aha kageeti nk'okwe naaringurizayo arahakye kuhikayo, ahabw'okuba itwe nituba tutakumanya ebiri okwo omu iguru. Mbwenu nikwo ahendeire atyo aha izooba ry'orwamukaaga, Sande ebiri etari nyimwabazyo, tukiikirizana ngu mbwenu aziikwe orwakabiri. Tukamureka omu igwanika ninga omu mochari ahi yaaruga hati, na n'ebitenso birungi ngu tubanze twamushabirira na kunuya reero agyende kurungi omu kyaro, ahabw'okuba kunuya hariyo constituency mpango. Ey'abaana be n'abanywani be, omwe abakubaasa kuremwa kuza owaitu muhito Kitagata Sheema, mbwenu kwija kumuziikira aha, tugire ngu katutunge echansi egyo. Haza Archbishop yaatwikiriza, Cathedral Administrator Sebugwawo yaatwikiriza, Father Sebugwawo, nitubasiima. Reero batutebeekanisiza okushendekyereza oku, oku mwija kutukwasa kumushendekyerereza hanu, kugumizamu kumuziika nyenkyakare omu maka ge. Nitusiima omukade waitu ahabw'okuba nk'oku baatwegyesa akaba ekikwato kya Ruhanga, we n'iba omugyenzi Irariyo Nkizibwoha baatuzaara, bakora omurimo gwabo omu nsi nibakwatanisa na pulaani za Ruhanga okutubaisaho. Maama nitumusiima ahabw'okuba bakatukuza gye, bakatukuza nk'oku baabaire nibabaasa, tinkuhamya ngu haine eki baayesigiire nk'abandi bazaire oku batwaza. Mbwenu maama nitumusiimira okutureeberera kurungi, nangwa we itwe abaabandize kukura, nyowe ndi owa kashatu omu baana, obwire obwo abazaire baitu bataine mirimo y'okukora eya gavumenti y'okubataahiza, abantu bakaba baza kupakasa esente banyineeka bakaba baza amahanga, taata akaza Buganda niyo baabaire baza kupakasa. So obwire obwingi nitukura turi abaana, we akaagira emyezi mingi atutsigaho, bagira ngu sho akaza kupakasa Buganda. So ogwo omuntu ou tukushendekyereza itwe abakuru niwe yaatukurize omu mikono ye, nangwa eiziina nooshusha abakurukyenga gye Leocadia ni nk'omutima gw'enki? Leo n'omutima, Leo n'ekicuncu, Cardia is a heart. So omu maani ge nk'omukyara iba agiire kutushakira akatukuza, kandi abu twaba nitutuura tukaba nitutuura omu irungu ahabw'okuba owaitu hariyo enshozi, abaingi boona bakaba bari ahansi y'enshozi kwonka itwe bakafuruka twaza omu mugongo twenka. Tukaba twine ebishaka, tukaba tutuura nitwakurana na zaamuha, ncuro n'obunyamaishwa obwabaire bwija bukaza omu mbaraza, n'enkyende zoona zikaziija ziri aha katandaaro ogira oti okiza kushohora oshanga eriyo neekurira ekitookye eki waateekaho. Itwe tukaba turi bato. Hati niinyebuuza ogu omukazi we akaba aine maani ki kureeba ngu turi okwo omu bishaka niwe wenka taine mushaija, abashaija bakaza kupakasa kuhika ahi twakuriire naitwe okahurira eiraka ryahinduka kwonka twena tukaba nitugamba eiraka turi obwana nkawe. Ku waabaire omushaija yaija niwe wabaire noomanya ngu hariho abashaija kwonka itwe omu bwana bwe. Eki ndikwenda n'okumusiimira kureeba ngu akaba aine amaani nk'ag'ekicuncu kutukuza akatwihamu nk'oku murikutureeba aha abamwe tibariho aha. Niinyija kubanjura bwanyimaho, mbwenu nitumusiima kandi naimwe nitubasiima kwija mukatukwasa kumutusiimira ahabw'okutukuza tukarugamu naayebare. Akatuzaara abaana 10, ow'okubanza n'omwishiki Edrida Komukyera tiyabaho aha hati ari omuka, owakabiri ni Steven Ndyanabo ogu naatuura omu kyaro obwire obwingi niwe abaire amwine, owakashatu ni Father Benedict Njunuha, obwire obwingi naanye mmazire Nyamitanga omu, omu, St Joseph Nyamitanga aha, obwire obwingi owakashatu, owakana Arsene Byebiroha, hati ogu niwe yaasigarayo kututegurira ebi turaashangye, owakataano Mateme Patrick, nibamweta Uncle ahabw'okuba amazire obwire bwingi St Cecilia, mbwenu aba Cecilia nibamweta Uncle. N'omushomesa, nashomesa St Cecilia hamwe na St Charles Lwanga Kibayo. Okay. Ogwe ni owa kangahe? Owa kataano. Halfway. Then owa mukaaga ate obwaiza b'omuhiki. Francisca Komurembe. Mwine obwire obwingi ogu niwe abaire amwine kandi niwe omushomesa mukuru w'omuka, niwe abaire natwara eshaara kandi niwe abaire nakira kushomesa abarwaire naki. Aine iba kwonka we natuura omu kyaro ekya Bigo. Owa mushanju ari aha, yagira ngu ari aha, nibamweta Gudura Twine Obusingye, nakorera Kabale, nabaasa kuba nagambamu Orukiga. Are you principal or what? Ngu ni principal human resource officer wa Kabale Municipality. Okay, owa munaana ariho. Ogwo owa munaana tinkamuramukize ahabw'okuba namuramutsya nkahe? Tihaine owamuramukize, titukumanya kuruga kwonka nyina akuba afiire yaagira ati kandonde ticket, we natuura Chicago, America, yahiirwa yagibona mbwenu yahika aha misa egi kurugayo sebo ka waaba lucky. Yeah, so ogwo ti wa munaana, aine eka ye na family ye, abo babaire baruga kunuya omu kiro kikuru, babaire bamumanyire mbwenu oku ari ningira bakasiga bamusiibura n'abaana be boona na family bagarukayo, bo bakaba Abamerica, they have citizenship of America. So abaana kababa bingi, mbwenu imwe abakwanga kuzaara nitwe mutwegyereho kandi itwe katuriho kandi n'abazaire baitu kabatararwasire mu ishomero. Ogu n'owa mwenda, Lawrence Kamashamba, niwe atwire munonga na mukuru we aha murwaire kumureeberera omu irwariro Kitagata omuka, ashweirwe nawe eka ye akagisigaho, mbwenu abo nibo tukusiima munonga ahabw'okuba itwe tubaire nitwija tureeba kwonka abarwarize beegyera obwa dokita obu bari aho ninga shi obwa nurse ahabw'okuba bingi byona nibo bariyo nibabikora. So owa mwenda, hakiriyo n'ondiijo, owa ikumi, hika hariya oiheho masiki yaawe bakureebe. Ogwe niwe Bucuranda, ogwe nibamweta Kemihendo Maria Santrina, nawe tiwe natuura kunu Mbarara, nakora omu university ya Science and Technology hariya Kihumuro, omu za library okwo, kandi nibatuura kunuya we n'eka ye. Boona aba baine eka, nanye nyine eyangye eijwire aha mpaha. Yes. So akatuzaara abaana 10, abamwe babaasa kuruga omuka kwija kuza omu community egi, tukamushabirira omu iramizo rikuru eri, reero tukabona kumutwara gye omuka. Mbwenu nitubasiima. Nitusiima aineho omunyanya nonda atiija mpaha, munyanya owazairwe nawe omusigazi ninga ou tukweta marume Anaclet Ahimbisibwe, kandi n'abandi abanyabuzaare bari aho nimbareeba, Sister Angelica, abashwento n'abaana ba cousin bari aho, mwena abaruga Kitagata kandi. Twine omukuru waitu owa Shwento, omwami Barigye Richard, ashutami aho nimureeba, na abaana ba Shwento, Clemencia Narongo na n'omuhara bari aho, abo nibo babaasa kuhika kunuya. Kangumizemu nza kusiima omu izina ryabo boona abu naabanjurira, nituhitsya okusiima kwaitu abantu boona abamureebereire ogwo arwaire bakamutaayaayira omu marwariro goona ahu abaire ari. Nitusiima abashaho abagyerizeho n'agaabo goona kuruga aha rurengo wamazire obwire bwingi naashaasha. Noomanya omuntu ku orikuba waakuzire, waazaire abaana nk'aba boona, obumwe n'obumwe abamwe nibaba bataine maani maingi, kwonka akigira ati nimpurira nimpuurana nimpuurana, abashaija abo bamutwara omu irwariro, obumwe bashangamu akashwija, kwonka ebiro bingi abaire naaba ari omuka. Mbwenu abashaho ababaire nibamuragurira, ababaire nibamurwaza, n'ababaire nibamureeberera kwongyerera aha baana be aba, nitubasiima munonga tutaine bugarukiro. Nk'oku naagumizemu ninsiima, hariho abamugumireho bakaruga omu maka gaabo, ogwo banyaanyazi Laura na Francisca, n'abakyara baabo abamwe abatari aha, ababaire nibaruga omuka ababaire bamuriho, nituza kubasiima. Nituza kubasiima na nkyakare, kwonka omu maisho gaimwe abaija aha nitubabasiimira ahabw'omurimo murungi ogu bakozire kandi tukahendera kurungi. Abantu baingi batwire nawe omuka, nituza kubasiimirayo okwo. Then abaizire kumureeba omu irwariro naanabagambireho. Omuringo gw'omutaano niinyenda kusiima Archbishop Ishabariisa hamwe na Ishabakristo omwami Gervase Ndyanabo, ahabw'okuba eshaaha egi, obwire obu, Ishabariisa, Ishabakristo na ka committee bakubaire hati nibeetebeekanisiza orukiiko Kampala, bakubaire bahikireyo ninga bari omu muhanda, ahabw'okuba bakaba barutebeekaniise. Orukiiko rukuru rw'okwija kugasira eitware. Mbwenu ningira ku kibaireho eki, abamwe ababaire nibaza kuba babaine, naitwe abari aha abamwe. Kwonka ekibaire kitakubaasa kuzibira orukiiko kugumizamu ngu ahabw'okuba omuntu omwe yaatariho, katugire nka nyowe, kwonka okufeerwa kw'omuzaire noosha twena nk'oku tukukora hamwe n'okufeerwa kwaitu twena. Mbwenu nimbasiimira kwikiriza kwiriza omu maisho kakye orukiiko rwa hati, kandi rukuru munonga, kandi rubaire rwatairweho tutakumanya ebirikwija, kandi nangwa orwakubaire nirugumizamu ahabw'okuba omuntu omwe bagira ngu akanyaatsi kamwe karuga aha, kwonka ahabw'akakwate aku twine hamwe na rukundo ei twine, hati ekyo mukyorekire in reality. So you can't take that for granted. Itwe nka family nitubasiima kutuheereza obwire obu tukashendekyereza kumwe omuzaire waitu. Then ndakusiima abatwebembera omu kitambo ky'eriizooba. Aba abantu aba abari enyima bo nibankiza kukunda misa, ekitambo kya misa. Ijo orwa mukaaga ku yaaherize kufa, abaire bariho twagira ngu katuruge omu irwariro twerundaane aha, tugire oku twayesortinga tumanye eby'okugambira aheeru. So kutuheereza orukiiko, hati aba bambeera akabaati ngu nitwenda misa. Hati nyowe misa, abantu turiyo nituza kuronda services, mortuary naki mukiri aha, misa kunuya ngu nitugyenda. Bayambwa aba sister baba Fatima, nyowe ku naagire omu by'okuza kuronda aba services. Bo omu mwanya gw'okutoorera aha ngu nibaza Kitagata, bahikiikwe okwo. Banihiize misa na n'abasaserdooti ababaire bariho nitubasiima. So abatwebembera eri izooba mwatunanura ekyegyeso kirungi kyawe Father Deus Dedit Ekikondanjojo. We thank you so much. And fellow brothers and sisters in Christ, the priests, the religious who are with us from all corners, we are edified and we feel indebted to you. And to everybody here, we are eternally grateful for your presence. Indeed, our place is not near, but is not far. But even if you don't reach our place, now that you have reached here, really mwatuziikira, mwaziika omukadde, mwebare munonga. Kandi nitubasiimira ebimukutuheereza, nimanya abagyeegi bagyeta ngu nikabengweta seera omwe, tokabibaasa wenka, muriyo nimutuha emikono abakubituheereza omu miringo etari emwe. Nimbaza kubasiibya aha naaza kubibaruura. Omwe naagira ati hati nakureetera abakukwata ebishushani, omwe ati hati twakutwekyeraho akasente nikingana busha, oreeba nikarenga 50,000, omwe ati hati ebyo ebi eshanduukye twacontributinga eki. Diocese nimbasiima okutubeeraho. Abantu baingi abatari aha n'abari aha okutubeeraho, groups ni nyingi munonga, nk'okuza kugira oti oreeba group egi manya aba n'aba Kisoba, hati ogu Bosco nawe akaraba Kitabi Seminary. Mwareeba nibataho ekimuri, tibakukitaho ahabwangye Father. Nyenka nkaraba Kitabi, konka hariyo owarabireyo. Oshanga group, manya groups ezi, egi ni AMDA, egi ni nkahi, egi ni ey'abakuru. People are contributing. Thank you, thank you, thank you so much for giving us the contribution. Mwebare kutuheereza amaziika. Aba Radio Maria mwebare, ebimwe ebindi bitweba mbwenu nk'ebyo, konka suggestions z'okugira ngu mbwenu katubayambe abatariize owanyu kuziika nabo baziikire aha radio abakukibaasa. Nka hati abantu batukuratira omu misa na nkyakare, batureetera n'aba AET, omwe abakureeba online nabo nituziika nabo, nibashabira okwe. Mwena nitubeebaza munonga. Aba funeral services mwe barimu kukwata obwire okwanyu kwantangaza. Virginia na Jane, abantu bo burizo nitutegereza eshanduukye, konka hati niyo yatutegereza, kandi abantu bakimanya gye ngu misa neya shaaha 6, konka bizire omu bwire. Mwebare, mwebare munonga. So far so good. Hati kuturashohore turahize ebi, nituza kugyenda na mawitwe omubiri gwe omuko witu muhito Kitagata Shema okwenda kuza yaraba Ishaka, waraba Kabwohe, emotoka yokuba oyine nogitwara omu garage otakahikireyo. Yes, okuziika okushendekyereza nkyakare shaaha 8, sorry, shaaha 6. Kandi nk'oku mwareeba, shaaha 6 nizo shaaha 6 nizeezo. Nangwa twineho n'abakwakiira obutumwa bwanyu mutakashoberwa aha mbaraza hariya hariho sister, abingi nindeeba nimuzayo. So mwebare. Ebintu ababuuza ngu bangambire mbabasyeho, nimwe mwakireeba ninye nagamba nyenka, konka buri muntu weena yashimire kuba nagamba. Mbwenu abiija ahabw'abantu aba mbaba emitima yaabo nebasiima munonga, ogwangye gwe nigukizaho. Mwebare, mwebare kubabeeraho. Katuhenderera aho, Mukama abahereze okugarukayo kurungi, kandi mwawitwe. Amuhumuze omu iguru omu busingye, amuhe ekihumuro ekitarihwaho. Amiina. Father Ben, tumwongyere engaro, webare kwehangana okugamba aha muzaire wawe. I would like to introduce the Cistercian Sisters of Charity found in Ngarama. Basisita, mwebare munonga kwija kandi okukwatanisa naitwe kushabira omuzaire waitu. We have the Sisters of St. Joseph of Tarbes found in Nyabwina. I have been informed that you are around. Please stand up for recognition. Thank you for coming. We have the Adoration Sisters, Nyamitanga Parish. Sister, thank you so much for coming and condoling with us. We have many dignitaries around that have come. We thank you and we recognize your presence. Hati kyaza kukurataho nitwija okushohoza omubiri ogwa Leokadia nk'oku yahongiirwe Ruhanga obu yabatizibwa, mbwenu hati nashohora omu kereziya egi ey'omunsi, kandi Archbishop waitu naija kuba namushohoza arikumuha recommendation y'okuza omu kereziya ey'omu iguru. Omuhumuze ayi Mukama, omuhumuze. Aba funeral services, you will lead us and the Archbishop and the priests as we continue to pray and send off our mother. Mukama abe nimwe, katushabe. Tatiitwe w'embabazi nyingi, nitukwasa omutima gwa mwene waitu Leokadia, twine amasiko gahamire ngu nk'oku abantu boona bafire omuri Kristo barizooka hamwe nawe, na mugyenzi waitu ogu nikwo arizooka aha kiro ky'emperu. Nitukusiima ebirungi byona ebi wahaire ogu muheereza wawe akiri omu nsi egi, bikaba obumanyiso bw'obufura bwawe kandi burikworeka ku tweteeraine n'abahikiriire omuri Kristo. Nahabwekyo ayi Mukama, hurikiriza n'embabazi okushaba kwaitu, oyakiire omuheereza wawe ogu, kandi itwe abasigara omu nsi tugume tuhumurizane n'ebigambo by'ediini, okuhitsya obu turiteeranira twena omuri Kristo, tukatuura naiwe hamwe na mwene waitu ogu obusingye n'obusingye. Eki twakikushaba nituraba mu Kristo Mukama waitu. Bamaraika bakwakiire, haza obone kuhumura ebiro byona hamwe na Lazaro nyakukira obworo. Watching Eyit TV, empowering you. Elevate your event with Ayiti TV. Are you looking for ways to make your events more memorable? Contact Ayiti TV for professional event live streaming on Facebook and YouTube. Our package also includes photography, a 55-inch screen for live projection, and social media handling to make your event extra special. Get in touch today to find out how we can help you elevate your event. Contact us on 0789 000 492 or 0705 909 760 or visit our website at www.ayit.org. Unlock the potential of your event with AED TV's live streaming and video production services. Reach a larger audience and engage with them like never before with our services, perfect for weddings, funerals, corporate dinners, workshops, product launches, product or service activations, and church events. Get ready to turn your innovative ideas into reality. Join us at AYIT. We provide a supportive environment for youth to gain skills in the latest programming languages and business models needed to create cutting edge technology products. Elevate your event with Ayiti TV. Are you looking for ways to make your events more memorable? Contact Ayiti TV for professional event live streaming on Facebook and YouTube. Our package also includes photography, a 55-inch screen for live projection, and social media handling to make your event extra special. Get in touch today to find out how we can help you elevate your event. Contact us on 0789 000 492 or 0705 909 760 or visit our website at www.ayit.org.